Komið sæl og verið velkomin í fréttir af Háskóla unga fólksins. 250 krakkar á aldrinum 12 til 14 ára hafa verið á háskólasvæði Háskóla Íslands í vikunni til þess að taka þátt í hinum árlega Háskóla unga fólksins. Skólinn hefur verið starfræktur í nærri 20 ár við Háskóla Íslands. Þar kynnast fróðleiksfúsir og fjörugir krakkar alls kyns vísindum og fræðum. Áherslan er á að miðla vísindum á lifandi hátt Og á virka þátttöku nemenda. Nemendar geta valið á milli 30 námskeið í 16 ólíkum stundatöflum. Og í þeim er að finna námskeið af öllum fræðasviðum Háskóla Íslands. Nemendur sækja meðal annars tíma í endurlífgun, Blað- og fréttamennsku, skurðlækningum og hönnun vélmenna. Háskóla unga fólksins líkur svo með grillveislu og lokahátíð. Kennslan í Háskóla unga fólksins er að mestu í höndum vísindamanna og nemenda við Háskóla Íslands. Segðu Bryndís, hvernig er að vera í Háskóla unga fólksins? Mér finnst það bara mjög áhugavert og skemmtilegt. Eins og hvaða stundatöflu veldir þú? Ég valdi nefnilega stundatöflu sem var E. Það var alls konar af því mér fannst svo fjölbreytt og skemmtilegt í boði þar. Hvað er búin að gera? Við erum búin að vera á alls konar námskeiðum. Við erum búin að vera á endurlífgun, efnafræði, hönnun og smíði kappakstursbíl sem var í rauninu bara dulbúin verkfræði. Efnafræði námskeið, lyfjafræði. Ertu á þessum lyfjum? Nei. Þannig þú varst að segja þessu tilgangslaus. Ylva, hvað hefur verið að gera í Háskóla unga fólksins? Ég hef verið í alls konar fögum, til dæmis nýsköpun og eðlisfræði og við erum búin að læra alls konar spennandi hluti. Oftast er þessi námskeið fyrst svona hálfgerð fræðsla með glærukynningum, en síðan breytist það og við förum í svona tilraunir og svona fylla upp í blöð. Má ég spyrja, hvað fannst þér skemmtilegast í Háskóla Íslands? Bara allt. Það er svona ekkert sérstakt hjá mér. Ok. Hvaða námskeiðum voruð þið á? Við fórum í lyfjafræði, efnafræði, tölvuleikjahönnun, hönnun og smíði kappakstursbíls og margt fleira. Mælirðu með þessu við alla krakkana? Já, ég mæli mjög mikið með. Takk fyrir mig og þetta voru fréttir af Háskóla unga fólksins.